بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني، المجال الكهرومغناطيسي. سنعرض إن شاء الله في هذا الفصل الطاقة الكهربائية، نوع من أنواع الطاقة، كيف يحدث البرق والشفق القطبي، الكهرباء الساكنة، ثم المجالات الكهربائي والمغناطيسي والكهرومغناطيسي وتطبيقاتها في الحياة، ثم كيف يتم التصوير بالرنين المغناطيسي. الطاقة الكهربائية نوع آخر من الطاقة. عندما نتحدث عن الكهرباء فإننا يجب أن نذكر علماء أساسيين في مجال الكهرباء، وهم أولا العالم فولتا، اكتشف فرق الجهد الكهربائي، وأطلقنا على وحدة قياس الفرق الجهد الكهربائي الفولت، ورمزها الفي، هذا رمزها الفي. العالم أمبير، وهو الذي اكتشف شدة التيار الكهربائي، وأطلقنا على وحدة شدة التيار الكهربائي أمبير، وأعطيناها الرمز A. ثم بعد العالمين جاء العالم أوم، واكتشف العلاقة بين فرق الجهد الكهربائي وشدة التيار، سمى هذه العلاقة المقاومة الكهربائية، وطبعا سميناها على اسمه اللي هو أوم. القانون الذي يربط هذه الكميات الثلاث يسمى قانون أوم. إيش قانون أوم؟ المقاومة الكهربائية تساوي فرق الجهد الكهربائي تقسيم شدة التيار الكهربائي، هذا قانون أوم. ويمكن كتابته باستخدام المعادلات الرياضية البسيطة. فرق الجهد يساوي التيار مضروب بالمقاومة الكهربائية، أو شدة التيار الكهربائي تساوي فرق الجهد على المقاومة. هذا هو قانون أوم. يمكن تقسيم الكهرباء إلى ثلاثة أنواع: كهرباء مترددة الأقطاب، بالإنجليزي alternating current AC، بعطوها الرمز AC. الكهرباء ثابتة الأقطاب، بالإنجليزي اللي هي DC direct current. والكهرباء الساكنة اللي هي static electricity. طبعا تحمل كل أنواع الكهرباء طاقة، وهذه الطاقة تسمى الطاقة الكهربائية. وبما أنه طاقة معناته وحدة قياسها هي الجول. مش بس الطاقة الكهربائية، كل أنواع الطاقة وحدة قياسها الجول. الكهرباء مترددة الأقطاب هي الكهرباء المتواجدة في البيوت، المصانع، المؤسسات، المستشفيات إلى آخره. وال AC power اللي هي الكهرباء مترددة الأقطاب بتشوفوها في البيوت حسب نوع البلد. بتشوفوا الاوتلت تبعها او المقبس الكهربائي تبعها. هون احنا في قطر عندنا تايب جي، هذا شكله تايب جي. وبتلاحظوا طبعا انه لما الانسان يسافر دائما باخذ معه ادابتر كهربائي على اساس انه يقدر يشحن ادواته الالكترونيه في البلد اللي هو مسافر عليه، لانه مش كل البلدان عندهم هذا المقبس.
العلامة للكهرباء مترددة الأقطاب هي هاي العلامة، هذه العلامة. الكهرباء ثابتة الأقطاب وهي الكهرباء الموجودة في الكمبيوترات، الهواتف الخلوية، السيارات والبطاريات إلى آخره. هاي هون بالصورة عدة أنواع من البطاريات اللي هي ثابتة الأقطاب، دائما موجب وسالب. في هاي الجهة موجب، الجهة المقابلة سالب. هذه مثلا بطارية سيارة نفس الشيء، من جهة سالب دائما سالب، من جهة موجب دائما موجب. اللابتوبات أو الهواتف المحمولة القديمة منها كان ممكن أنت تغير البطارية، تشيلها وتحطها. أغلب اللابتوبات الحديثة كلها البطارية موجودة في الداخل، ولإزالتها تحتاج إلى فني. لكن الشاهد في الموضوع إنه اللابتوبات تشتغل على كهرباء ثابتة الأقطاب، كذلك كل السلفونات كهرباء ثابتة الأقطاب. كل الأجهزة، يعني كل الأجهزة اللي صار فيها كمبيوترات الحديثة، إن كان نتكلم عن التلفزيونات أو الثلاجات اللي فيها شاشات تحكم، أي من الأجهزة الكهربائية كلياتها بتستهلك كهرباء ثابتة الأقطاب. بكون فيها محول بحول كهرباء مترددة الأقطاب إلى كهرباء ثابتة الأقطاب، كل الأدوات الإلكترونية. النوع الثالث اللي هو الكهرباء الساكنة، وهي الكهرباء المسؤولة عن البرق، أنوار الشمال والأمشاط المشحونة والشعر هذا والشحنة اللي مثلا بتكون ماشي بتمسك باب بروح بيطلع شحنة. هاي كلها كهرباء ساكنة. في هاي الصورة البنت هذه وضعت يدها على جهاز اسمه الفاندجراف شحنها، والشحنات توزعت في جسمها فوصلت للشعر، والشحنات المتشابهة تتنافر، فراح شعرها إيش؟ تنافر. في هاي الصورة هاي البنت البالون هذا مشحون، فبالتالي شعرها جاء على البالون، فشعرها التصق في البالون لأنه البالون مشحون. خلينا نشوف هون عندنا فيديو قصير، خلينا نشوفه. This is the static electricity machine. It's called a Van de Graaff generator, and you and I have never done this before, and this is a brand new one. I've never even tried this one out on 9 News before, so this is great. This is how we teach kids about electrons and really an electron elevator and how it sends the electrons over the top here. So here's what happens. There's a crank that's here. Right. The crank's going to turn the motor on the bottom, and when I turn it like this, you're going to actually start to feel some of the, oh, do you feel that? There's a little electricity that's in the air. Weird. Isn't that weird? All right, so here's what I'm going to do. You hang on to the ball, okay? And I'm going to hold on to this little grounding thing over here. And Vinny's going to dim the lights a little bit, and I'm going to twist it. And watch what happens here. You're going to get a nice little, get a little closer. Oh, there you go. Isn't that a great one? That's really cool. Now you get a little farther away, you get a, so for every inch of spark, it's about 50,000 volts. So, oh, that was a really good one. Now here, this is more fun. You hang onto this. Oh, okay. So hang onto this. Now you can feel it. Ready? So get a little closer. Ready? Oh, see how that? Yeah. Awesome. All right, so the lights come up because here's what we're going to do. This cranking thing is for sissies, so we're going to move it to the motor. All right? So here we go. Steve, now wait a second. You said before that we were not going to do the motor. I know, but now he's lying. So here's what we're going to do now. So now
now I'm going to hang onto this, and now when we flip on the motor here, now you really can kind of build up those electrons. And that's what we're doing. This little electron elevator is sending the electrons to the top there, and it's jumping, so we get all this negative charge. And you feel it around your body, don't you? Is that what crazy? What did you say to me earlier, that this is what you feel like just before you die on pipe speed? Oh, no, it's this part. All right, so here's what I want you to do. So now you put your hand on the ball, all right? So put, it's okay to put this hand on the ball like that. No, just one. Which hand do you use the least? The left. Okay, so you're there. Then you're good. So now we flip it on, and so now you're going to start to feel the electricity around your body. You start to feel it around? Yeah, a little bit. Do you want me to shake my hair out? No. Holy. See that? Yes. See, there's a little sparking there. See, that's kind of fun? Yes. So there's a little bit of sparking, but it's, okay. So now here we can build up some of the electrons this way. So if you go this way, these are just little pipe hands. So if you start to see the repelling charges, you can kind of see what happens. You see how it starts lifting up the. That kind of fun. Cool. So there is this piece too. We have to tell people in Colorado that when the lightning hits, you count to 5, right? So when you see the flash of lightning, 1,001, 1,002, for every 5 seconds, it's a mile away. Okay. They consider a real danger zone in Colorado between a mile and 2 miles. So believe it or not, you can count to 10, hear the thunder, and then all of a sudden, that's pretty dangerous. So you got to get out of there. Absolutely. طيب خلينا الآن نحاول نفهم لماذا الكهرباء الساكنة عملت كل هذه الأمور. الكهرباء الساكنة تتكون المواد جميعها من وحدات أساسية وصغيرة جدا تسمى الوحدة الواحدة ذرة. يمكن تخيل الذرة ككتلة كبيرة في الوسط موجبة الشحنة، وهي اللي بنسميها النواة. تدور حول النواة مجموعة من الإلكترونات سالبة الشحنة. كل الذرات تكون متعادلة الشحنة في الحالات الطبيعية. أحيانا عند احتكاك مادتين مختلفتين فإن الإلكترونات تنتقل من مادة لأخرى. المادة التي تفقد إلكترونات تصبح موجبة الشحنة، والمادة التي تستقبل إلكترونات تصبح سالبة الشحنة. مجموع هذه الشحنات يكون ما يسمى الكهرباء الساكنة. الأجسام التي تحمل نفس نوع الشحنة تتنافر، والأجسام التي تحمل شحنات مختلفة تتجاذب. خلينا نشوف هذا الفيديو. هذا دكتور كان يدرس في MIT، من أشهر الدكاترة اللي كانوا يدرسوا الفيزياء. بيستخدم دائما عروض حتى انه يرسخ الفكرة. خلينا نتفرج على الفيديو. And this is the first thing that I would like you to see. I have here a conductor. It is a balloon, helium-filled balloon. And I will rub this rod. And this is the first thing that I would like you to see. I have here a conductor. It is a balloon, helium-filled balloon. And I will rub this rod with silk. And as I approach that balloon, you will see that the balloon comes to the rod. I will then try to rub with that rod several times on that balloon. It will take a while, perhaps, because the rod itself is a very good non-conductor. It's not so easy to get charge exchange between the two, but if I do it long enough, I can certainly make that balloon positive, then they're both positive, and then they will repel each other. But first, the induction part, whereby you will see the balloon come to the glass rod. These experiments work best when it is dry in the winter. They don't work so well when it is humid. So it's a good time to teach 802 in the winter. Okay, there we go. This should be positively charged now. And the balloon wants to come to the glass. You see that very clearly? Come on, baby. Okay, so now I will try to get
this balloon charged a little. So there is a change of electrons that go from the balloon to the glass. And the glass it's not a conductor itself, so it is not always so easy to get charge exchanges. Okay, let's see whether I have succeeded now in making the balloon positively charged as well as the glass rod. If that's the case, then the balloon is not going to like me. The balloon will now be repelled, and you see that very clearly. To show you now that there are indeed two different kinds of electricity, if I now rub with cat fur, by tradition we do that with cat fur, I don't know why, by tradition we use silk for the glass. So if we do this with cat fur now, then this becomes negatively charged. Remember, there were two types of electricity, and since that balloon is positively charged, now the balloon will come to me. And there it is, now it comes to me. So you've seen for the first time now clearly that there are two different kinds of electricity. The positive charge is chosen by Franklin on the glass rod, and the negative charge on the rubber. Convincing. Let me just start beating you a little bit to make you feel at home. We know each other, right? Okay. Now, of course, as I mentioned to you, these experiments work well when it is dry. And so, if you are too wet, it won't work. But let's see, if you sweat a little bit too much, then it doesn't work too well. So, you ready? I have here in my hand a neon flash tube. And although we don't know yet what voltage is, because we will learn about that in this course, to get a good flash out of this you need about a few thousand volts. And so we will see, and we'll make it dark shortly, and I will hold the flashlight in one hand, the neon discharge tube, and then Simon will touch it on the other side. And if we succeeded, then you may see some light. So, Simon, look at me first. Don't touch it yet, because we're going to make it all the way dark. You know where it is? It's there. Okay, make it dark, Marcos. Touch it. Touch it. Okay, thank you. Can we have some light? Thank you very much. See you. So look at the tinsels. And try not to look at me, please. Go ahead. I am now a living electroscope. If the weather is cooperating today, and if I had long hair, you might even see that my hair would start to act like an electroscope. We can try that too. Why don't you throw it? Is it working? Okay, well, this weekend make sure you take this nylon shirt off in front of the mirror and enjoy the experiment at home. Don't try this ever. See you Friday.